Shicho Amotsü Kombemo, ex associate pastor Lungla Baptist Church, tai khushi pa laga gana ase. Benga dane cho. Nye Bible ji han pyawa. Tai para apni ki pratna kuri dibo, aro ami para bi tai ki pratna kuri dibo. Tai khan church te ahile bi hunia bi bhal para na huni jaise, aro suku para bi bhal para na dikhi jaise. Etu karne etu tai laga ghor te ahina ami jun church te para worship kuria nishina ami jun etu kuribole ase de. Shicho Amotsü Kombemo, ex associate pastor Lungla Baptist Church. Mbojo enhanga nandang etu tsoyo tsora, eranda nya wana ka. Amotsü utsu ko surum hona wana nang. Mhona wana nang. Tai to kan to olop biya hoise etu karne ami khan koa to bhal para na huni jaise. Ami jun gana kuribole ase aji, aro ekiloko pratna kuribole ahise. Ami jun ekiloko Bible purina aro gana ekta duita kurina pratna kuribole ase. Tai laga blessing lobole ahise ami. Etu karne kun kun etu sai thaki ase, apni khan para hoile bi tai ki pratna te para support kuribi, aro tai laga blessing tu lobi koina request kuri ase. Amotsü, okhe mo tsünga nya khuda kana ini na. Tele se randan, eni randan tung ta, randan ta gana. Ami jun ekta duita gana kuribo, ena kurina, pratna exchange kurina, ekiloko pratna kuribole ahise de. Tai laga song book tu etu ase, etu Lotha hymnal book ase. Tai purana gana, tai jania khan sob ete likhi na rakhi ase sabi. Gana laga number khan 312, 424. Etu tu tai khushi pa laga gana khan ase. Etu tai likhi na thaka la. Etu karne ami jun etu kuribole ase. Aro kunba toh tai najania laga likhi na thake. Aro tai najania laga gana khan likhi na rakhibo. Aro ami ki kobo? To ami jun ekiloko kuribo. Shinang. Ni Bible chi hampia. Ni Bible chi hampia nang, okay, number 372 chi nang. Carry your Bible, matlab ni Bible chi hampia. Etu Lotha laga hymnal number de 372. Etu ase, ami jun etu kuribole ase, tai khushi pa laga gana ase. Etu karne apni khan bi sai thakibi de. Tai etia bisari ase. Aro etu piche te, gana kura piche te, ami jun Bible puri na pratna kuribo. Shinang, carry your Bible, ni Bible chi hampia, etu bishi bhal gana ase. Inin zo khuda, zo kwana nang. No zin zo cho. Nina, ntsina, nina, first cho nina khuden se, inin zo khuda gana na nang. Chungo nina khuhe azo den gana. Aji to first tai kuribo etu piche te, ami bi tai laga piche kuribo. Ni Bible chi ha. Ni Bible chi hampia wa, ho chi man chi li to ka, shan lan na ko ni ma a yu, ni na kwe wa na hampia. Ni na kwe wa na hampia. Ni na kwe wa na hampia. Bo zon za i o, ma we na ro cho. Oni na kwe wa na pia. To, to, to. Tete ka hoto ka, njan su ka. Ini zo khuda ne. La si i ji ham pia. Tsengon aku. O cha na na nga ya. Ni na be wa. Mok ta mo tsu ji ham pia. Nora eva jang ezwa. Gyan zan shan tro i te mom chi. Ni nak ve wa na ham pia. Ni nak ve wa na ham pia. Ni nak ve wa na ham pia. Bo zon za i ten. Ma we na ro cho, oni na gwe wa na ham pia. Aro tai khushi pa laga gana ekta sa ase. Etu la gana tu 371 Lotha hymnal te ase. Jisu mo tsu ji roi a izwa. Tell me the story of Jesus. Ami jun etu laga gana kuribo. Ni na jo tin za mo tsa. Tai koi ase, akiti toh jani shi koi ase, hoilebi pauri jai shi koi ase. Ana, pengai ni zua ne? Fat boys eat. Okay. Ndumi Jisu mo tsu je raya zua, ilana kula mi vao. Tsen tsu mo tsu je raya zua, zo cho yo lo mom zo ji. Lam be na den dao ji a zua, om bo te ro tsen ngo no. Tson tso po tso pu tso nia. Li ma no yeng li tsu ka. Jisu mo tsu je raya izwa. Ilana kula mi vao. Tsen tsu mo tsu je raya izwa. Zo cho yo lo mom zo ji. Li jing i na om bo bo di. Tse ngong pu ta khang chua to. Men tsu ko na e zhi pi cho. Do lia om bo sa no ra kia. E li tso ji raya zua. Kyong na om bo e ma ka ta. Om bo kang si lo so ji. A zua po e sheng kao tom pen. A zua po e zi po chang. Om po sho tio o lap o si. Pan ti la mo ji ai zua. Elam hona nang. Tai bishi khushi pa ase etu la gana toh. Hoilebi etia toh suku pra bhal pra nidikhi jaise. Gana bi jane toh jane, hoilebi tai khan memory khan toh olop toh loss hua ase, etu karne bhal pra yad nathake. Aro suku pra bi bhal pra nadikhe, wording khan, etu karne bhal pra kuribole napare. Hoilebi tai para tak toh eman bhal para kurishe. Nungo thamo ro lili cha. Ayo, ado mo, ado mo yan so da ga to. Okay. Jan so, tai janya laga ase na nai, aro bisari ase. Ami khan jodi etu senior citizen khan log, kuti kuti pra hoilebi log paile, ami khan laga support bishi lagi ase. Tai khan ami khan laga pratna hoilebi, ami khan laga encouragement hoilebi tai khan lagi ase. Etu karne kun kun hoilebi senior citizen khan ki ignore na kuribi, avoid na kuribi, aro tai khan ki discriminate aro tai khan logo mistreat na kuribi koina request kuri ase. Etia toh tai khan, ami khan tai khan laga blessing he lagi ase, aro tai khan lagia toh ami khan laga hai, ami khan laga support he lagi ase. Etu karne ami khan sob kun kun etu sa ase, ami khan etu mon te rakhi na, etu khan ki pratna te para yad kuribi, support kuri dibi koina request kuri ase. Etia toh ami jun pratna kuribole ase. Tai para ami ki pratna kuri dibo, aro ami para bi tai ki pratna kuri dibo. Hoilebi ami jun pratna nakuri age te ami jun Bible puri na etu piche te pratna kuribo. Tai khan etia toh Isor la kotha puribole mon thakile bi suku para bhal para nadikhi jaise. Etu karne ami etu Bible etu puri na hunai dibo, etu piche te ami jun pratna kuribo. Tai khan church te ahile bi hunia bi bhal para nahuni jaise, aru suku para bi bhal para nadikhi jaise. Etu karne etu tai laga ghor te ahina ami jun church te para worship kuria nishina ami jun etu kuribole ase de. Ana, e thingkhen thamro si terok oren mungo jina khawi nga dau kana, motsna, ami Psalms 36 verse 5 te para puribo. Jalo, thik ase. Aji karne imane hobo. Pratna bi kuri loise. Etia toh ami jun gana aro saina yate para ses hoi jabo. Aro if you are watching this video for the first time, please don't forget to hit like and subscribe my channel. Aro sai thakibi nutun nutun video khan anibo. Thank you for watching.